Salom, horas ma banta haganupan inang. Malas uhurta, boi hita use mandihuti PA-ta bani sadari on, harap uhurnami hita haganupan ibagas na horas, jorgit, gok bani malas ni uhur tene. Itumpaki janah ipasu-pasu Tuhan hita ibani haganupan kehidupanta. Dear ma hita haganupan inang, parsiapkon hita ma uhurta, hadirionta, ronsi galanganta bani panorang on, ibagas na mamuji Tuhan. Paima ipuka hita kebaktianta, dear ma hita marsaat teduh. Amen. Dear puka hita ma kebaktianta. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Ale Naibata, Ham do Naibatangku na hupindahi, horahan do tonduyhu Bamu, siholan do dagingku Bamu, songon tanoh na dorging, anjaha na horah na so marbah. Haleluya, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami na i nagori atas, roh do hanami panorang on hu lobei-lobeiMu, ibagas sihol ni uhur marparsaoran hu Bamu. Na mangindo do hanami nuan, marianan ma Ham i tongah-tongahnami, marhiteihon TonduyMu na pansing in. Ungkap Ham ma hauhuronnami bei, ase tongtong sirsir hanami manjalo janah mamparimbagaskon hataMu na gabe hagoluhannami. Amen. Taganupan, dear ma puji hita Tuhanta, marhiteihon dodingta lagu rohani, na domma somal itangar hita dan pastoranami haganupan hita, mudah-mudahan manghafal bani saniota lagu ni Bapa Engkau Baik. Bapa Engkau sungguh baik. Dear inang, dodingkon hita ma dua ya. Bapa, Engkau sungguh baik, kasih-Mu melimpah di hidupku. Bapa, ku berterima kasih, berkat-Mu hari ini yang Kau sediakan bagiku. Ku naikkan syukurku buat hari yang Kau beri. Tak habis-habisnya kasih dan rahmat-Mu. Selalu baru dan tak pernah terlambat pertolongan-Mu. Besar setia-Mu di sepanjang hidupku. Ku naikkan, ku naikkan syukurku buat hari yang Kau beri. Tak habis-habisnya kasih dan rahmat-Mu. Selalu baru dan tak pernah terlambat pertolongan-Mu. Besar setia-Mu di sepanjang Martonggo ma hita. Tongon Tuhan, Ham do Naibatanami. Naibata yang sungguh luar biasa baik bannami. Na totap Ham Tuhan mamasu-masu hanami, mangidopi hanami, mangiring-iring hanami ibagas haganupan goluhnami. Tarima kasih Bapa, anggo bani ombas on, boi pe hanami Tuhan marsaropokkon i Ham, marhiteihon ni ibadah seksi inang i kuria on, age pe lewat video. Tapi Tuhan, porsaya hanami, hadir do Ham i tonga-tonganami, mangkasomani ronsi mamasu-masu hanami. Tarlobih Tuhan hata-Mu, na sihol jaloonnami, o Bapa i surga. Parsahapkon Ham hanami Tuhan, ase ulang singgan sipanangi-nangi hanami, ase ulang singgan itangar hanami tumang hata-Mu Bapa. Tapi sintong-sintong Tuhan, iparuhurhon hanami, ihagoluhkon hanami, sehingga goluhnami Tuhan, boi gabe pasu-pasu hubani hasoman, janah goluhnami Tuhan, lambin ibagas harosuh ni uhur-Mu. Halani ai Bapa, marsahap ma Ham bannami pribadi lepas pribadi. Ai domma haganupan hanami on sirsir ibagas na manangihon Ham. Ibagas Jesus Kristus, maidop ma Ham, jalo Ham ma tonggo pangindoannami on. Amen. Dear ganupan hita inang, buka hita ma Bibelta na gabe bahan PA-ta, humbani buku Mateus 21 ayat 42 das hubani 46. Isobut sonon. Jadi nini Jesus ma hubani sidea, ai seng ongga ibasa nasiam ibagas surat in, batu na niambukkon ni tukang rumah, ai do gabe palas parsuhi. Pinamasa ni Tuhan in do in, anjaha longangan do in bani matanta? Halani ai, huhatahon ma bani nasiam, sibuaton ma humbani nasiam harajaon ni Naibata, anjaha berehenon bani bangsa na legan, na ra mambere buahni. Anjaha barang ise na madabuh bani batu on, mapuntar do, anjaha barang ise nidabuhanni, marosak do. Mambogei limbaga ai mangahap ma malim pakon Parisei, ai sidea do na hinatahonni ijai. Jadi ipindahi sidea ma dalan laho manangkapsi, tapi mabiar do sidea bani halak na mabuei ai, ai nabi do ia ninuhur ni sidea. Ai ma dasni. Saonari, horas ma banta ganupan, salom, janah salam sehat. Hita ganupan inang, tontu mamungkah ambilanta on, mahol do hita mangarusi, anggo mintor langsung masuk bani ayat 42. Tetapi harus kita mulai membaca humbani ayat 33. Karena ambilanta on merupakan bagian humbani mamungkah ayat 33 das hubani ayat 46, ai ma pasal limbaga sisewa pohon anggur na jahat. Tangkas do banta haganupan inang, sadokah Jesus manggoluh i tanoh on, tolu bagian banggal na ihorjahon Jesus. Sadokah umur 30 tahun ia manggoluh, tolu bagian banggal ihorjahon. Na parlobei, Jesus marambilani. Dob ai Jesus mangajari. Dob ai Jesus mambahen tanda-tanda halongangan. Na sanggah mangajari Jesus, bahat tumang na iajarini tene. Termasuk ma hita age susian ai, panorang ai, iajari pasal tonggo Ham Bapa nami. Ai ma salah sada bentuk pangajarion. Dob ai anggo isobut soal mambahen tanda-tanda halongangan. Buei tumang tanda halongangan na binahen ni Tuhan Jesus hubani jolma simbuei panorang ni ijia. Ingat hita misalni, ija Jesus mambahen tanda halongangan, pamalumhon na boritan, pagoluhkon na matei, mambere mangan 5.000 halak dengan hanya lima roti dan dua dekke. Pakon na legan, bahat tumang tanda-tanda halongangan na binahen ni Jesus yang luar biasa. Dan na mangihut ai ma soal horja ni Jesus, ai ma ibagas na marambilani. Na bani parambilan ni Jesus, Tuhan buei tumang mambake limbaga-limbaga. Mase ia make limbaga? Dengan tujuan, ase setiap para pendengar makin urah mangarusi bani aha na imbilankon ni Tuhan Jesus. Ai do ase bahat jumpah hita pasal limbaga atau perumpamaan bani Bibelta. Misalni, limbaga atau perumpamaan anak yang hilang. Limbaga seperti lalang di antara gandum. Limbaga pasal anak na magou. Pakon na legan buei nari. Dan khusus bani ambilanta sadari on, ai ma bagian humbani limbaga pasal sisewa pohon anggur na jahat. Nah, sedear ni kunokan ai basa hita paima ayat 42 on. Nah, ise do isobut ijon pemilik pohon anggur? Ise do sisewa pohon anggur na jahat on? Janah ise do na isobut suruhan juak-juak Naibata? Na parlobei, tangkas isobut ambilanta on bahwa pemilik pohon anggur na bayak ai, ai ma Naibata. Sedangkan sisewa pohon anggur na jahat, igambarhon do ai bani halak Farisei, Saduki, ai ma pemuka-pemuka agama. Dan sementara pohon anggur ai ma halak Israel. Dan juak-juak nokan na iutus ijon ai ma hubani suruhan-suruhan ni Naibata, mamungkah humbani nabi-nabi das hubani Tuhan Jesus. Idah hita ijon nini, dongkonsi pasewahon Naibata tuan ai pohon anggurni, laho ma ia mardalani hubani huta na legan. Dan ada perjanjian hubani sewa pohon anggur berbagi hasil anggo domma jumpah hasilni. Na dapot panorangni, mulak ma simada pohon anggur ai untuk menagih pembagian hasil. Tetapi apa yang terjadi? Ijin isuruh juak-juakni, utusanni, mereka tidak terima sisewa pohon anggur. Nini ijon, ibokboki, ya, adong na ibunuh, adong na ipargijik bani batu. Ai ma ayat 35, ya. Ibokboki, ipargijik ma di batu, ibunuh. Ai ma kejahatan ni sisewa pohon anggur. Lalu pemilik pohon anggur na bayak ai tidak putus asa. Dia mengirim utusannya, juak-juaknya kembali lebih banyak dari suruhan yang pertama. Dongkonsi das hubani sisewa pohon anggur, idah hita hal yang terjadi sama. Nini ijon homani, ai pe homani sidea ibokboki do, ipargijik bani batu, dan juga dibunuh. Betapa jahatnya memang sisewa pohon anggur on. Lalu simada pohon anggur na bayak ai, dia tidak putus asa. Gagal yang pertama, gagal yang kedua, lalu terakhir dia mengambil tindakan marsuruh anaknya untuk menagih hasil daripada kebun anggur. Anakni sandiri ma na isuruh. Lalu ini pun kita lihat, bahkan semakin bringas humbani pemilik pohon anggur on, dan mereka mengatakan, "On anakni do on. Kan on anakni on, dialah ahli waris. Anggo sonai lebih baik kita bunuh dia, supaya ini kebun anggur menjadi milik kita, menjadi bagian kita." Dan singkat kisah ijon tangkas idah hita, anakni ai pe ibunuh ma homani. Hita inang, ini merupakan gambaran bagaimana Tuhan hubani bangsa Israel das banta panorang on ibagas holongni, ya, demi untuk keselamatan dunia ini, mengutus, ya, ijon nongkan ai para juak-juak ai, on ma para nabi-nabi humbani zaman PL das hubani zaman PB. Bahkan hita zaman PL bahat nabi-nabi iutus. Yesaya, Jeremia, Yehezkiel, Obaja, Hosea, Amos, dan lain sebagainya. Dan itu pun ditolak oleh bangsa Israel, tidak mereka terima. Na age pe sonai, Naibata lang putus asa. Pori pe gagal humbani nabi-nabi ai. Lalu Tuhan terakhir, ya, mengutus anakni, ai ma Jesus Kristus, anak satu-satuni. Dengan harapan dunia ini mau menerima anak. Tetapi ijon pe idah hita apa yang dilakukan oleh orang Farisi, Jahudi Israel, justru anak sasada ai pe, Tuhan Yesus tene, juga ditolak dan juga dibunuh. Bayangkan hita betapa marahnya Naibata sebagai pemilik pohon anggur, sangat kecewa terhadap dunia, terhadap orang Israel, terhadap pemuka-pemuka agama yang tidak menerima Kristus. Ase isambungkon ambilatta on hubani ambilatta mamungkah bani 42 ai juga dilambangkan. Ya. Nini ijon, jadi nini Jesus ma bani sidea tene, adong batu na iambukkon ni para tukang. Age hubasa 42b. Batu na niambukkon ni tukang rumah ai do gabe palas parsuhi. Pinamasa ni Tuhan do in, anjaha longangan do in banta. Tukang bangunan membuang batu-batu yang dianggap tidak perlu, yang dianggap tidak berguna, dia buang itu. Ternyata nini ijon, justru batu na iambukkon ai, batu na ibuang ai, gabe memiliki peranan pundasi yang sangat penting demi kokohnya sebuah bangunan. Itu gambaran, inang. Bagaimana juga Yesus dibuang dunia ini, ditolak dunia ini, tapi justru apa yang ditolak dunia ini, justru itulah jalan Tuhan untuk paluahkon haganupan jolma. Anggo ningkin isobut bani ambilatta bani si pohon anggur na maneoh ai, karena mereka menolak membunuh para hamba anakni ai, lalu ibere ma hubani legan pohon anggur ai. Sama halnya age bani ambilatta on, ketika kita menolak haluahon na ibere ni Tuhan ibagas Jesus, maka Tuhan akan memberikan kepada yang lain. Bukankah memang pada awalnya haluahon na diperuntukkan untuk Israel? Namun karena mereka menolak, gabe dapotan bangsa na legan. Gabe dapotan hita suku Simalungun. Semua yang menerima, percaya kepada Yesus menjadi diselamatkan. Ase nini bani ayat 43 idah hita. Halani ai, huhatahon ma bani nasiam, sibuaton ma humbani sidea harajaon ni Naibata, anjaha berehonon bani bangsa na legan na ra mambere buahni. Ya. Karena Israel menolak, maka Tuhan memberikan keselamatan itu kepada bangsa lain. Mambere hubani bangsa na legan, hubani halak na legan, na ra mambere buahni. Ternyata hape na ijon tangkas taridah, bangsa Israel yang digambarkan sebagai pohon anggur, mereka tidak bisa memberikan buah rohani yang baik. Ada sebani kitab Jeremia isobut, Jesaya, tadi Jesaya nini, husuan do pohon anggurku, huarapkon do pohon anggurku mambere buah na manis. Hape na ibere ai ma buah na migar do. Lalu sama dengan ambilan sadari on. Iarapkon Naibata do hita, na domma itobus, na domma ipaluah on, na domma ambil bagian on bani keselamatan yang dilakukan Yesus, ase hita pe sebagai bukti manjalo haluahon ai, mari memberikan buah-buah yang manis, buah na ramos, buah yang baik. Anggo soal buah tenang, anggo dong pohon, masam do buahni. Adong buah na migar, adong buah na masik, busuk, buruton, maseda. adong buah na manis. Tontu anggo buah na burutan ai, na busuk ai, na migar ai, kita nggak suka. Tetapi buah na manis, ibarat misal jeruk ai, tontu ai do na kita inginkan, kita nikmati. Ai ma anggo buah na manis. Gambaran on ibahen Naibata hubanta ibagas Jesus Kristus nini, diharapkan hita ase mambere buah na manis. Mambere buah na madear, ulang sompat songon bani ayat 43 on nini, huberehon ma haluahon ai hubai na legan, na ra mambere buahni. Dos do ai nang, nini Naibata age bani Israel, anggo lang ipuji hanima Ahu, humbani batu on pe boi do mamuji Ahu. Itu sama dengan ambilanta sadari on. Pori lang hita ra manjalo Tuhan, lang ra hita mambere buah-buah rohani, maka ada orang lain, ada bangsa lain yang mau dan juga memberikan buah na ramos, buah na manis, buah na mantin yang bisa dirasakan oleh orang-orang di sekitar, di sekeliling kita. Tontu gabe renungan banta sonari on. Domma nongkan ai itobus hita marhitei Jesus na isobut batu parsuhi ai. Aha ma deba buah-buah rohani na domma ipataridahkon hita sadokah ni on, yang sudah kita nyatakan lewat keluarga, lewat kuria ni Tuhan, lewat horjanta, age lewat lingkunganta be. Buah na mahua do inang? Buah na manis? Buah na migar? Buah na busuk? Tontu anggo domma jumpah banta bani Galatia 5 ayat 22 ai, buah-buah Roh, kasih, sukacita, damai sejahtera, pakon na legan sampai si ai, berarti domma hita mambere buah na manis. Lang pitah manis, tapi buah na ramos, yang membuat orang lain sekitar kita, keluarga, gereja, masyarakat, menjadi merasakan kebahagiaan karena kita memberikan buah rohani yang manis. Tapi misalnya, anggo ibaen hita do buah na migar, buah na buruton, buah na busuk, on ma sikap-sikap na lang madear. Dong do nani buah na buruton bani goluhta on, bani uhurta on? Aha do buah na buruton na masik on? Kesombongan, keegoisan, kecemburuan, ya, iri hati, ya, subil, pakon na legan, ya. Setiap buah-buah na buruton ai, na busuk ai, okal, keluarkan dan buang. Karena buah na buruton, buah yang busuk, buah yang asam itu tidak berguna. Tidak perlu buah na buruton, tidak perlu buah yang busuk. Tapi mari berlomba-lomba sebagai inang hita on memberikan buah yang manis. Berikan buah rohani yang manis kepada suami, kepada anak-anak, kepada orang tua, kepada mertua, kepada tetangga. Ulang, martetangga pe lang marsahapan. Tontu buah na buruton do ai. Sakuria sahundulan pe lang marsahapan. Buah na masik do ai tene. Dan Tuhan mangkatahon, kalau kita tidak memberikan buah na jenges, hubere ma hubani bangsa na legan, halak ai pe sihol do paluahon. Dan mereka juga ingin diselamatkan oleh Yesus. Halani ai ipagolpa banta lewat tumpuan inang bani sadari on. Domma nongkan ipaluah Yesus selaku batu parsuhi ai. Age pe sebagian dunia on menolak, tetapi kita sudah menjalo haluahon bani Kristus. Mari perlihatkanlah buah-buah yang manis, buah na ramos, sehingga goluhta on menjadi berkat, menjadi malas ni uhur, dan menjadi hasangapon bani Naibata. Dob ayat 45 nini. Mambogei limbaga ai, mangahap ma malim pakon Parisei, ai sidea do na hinatahon i, mereka menjadi sadar lewat limbaga on, iaru sidea ma bahasa Parisei itu, ai ma na isobut nongkan ai tene na mambuang batu-batu ai. Hape jadi batu parsuhi ai ma Jesus, na mambunuh para utusan-utusan ai, juak-juak ni simada pohon anggur ai, mambunuh ai ma anakni ai. Itulah orang Farisi. Dan semenjak hari itu, mereka terus ingin menangkap dan ingin membunuh Yesus. Ase ambilatta on terus mangugapi hita, kan ini masa-masa menjelang Paskah, tene. Ipaingat banta tentang bagaimana sosok Yesus itu yang pantas, yang layak kita sembah, ipuji hita, halani hita domma ipaluah Jesus Kristus. Halani inang haganupan, mari kita mengambil tekad, komitmen, na domma ipaluah Kristus hita batu parsuhi ai, na iambukkon ni dunia on, na ibunuh dunia on. Mari kita berikan buah na ramos, buah na jenges, buah na mantin, sehingga goluhta on menjadi berkat hubani haganupan dunia on. Amen. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma Bamu Tuhan. Ipagolpa Ham hanami bani hataMu. Lambin patangkaskon bannami Bapa, ise do Ham i tongah-tongah nami. Jesus Tuhan nami, na igambarkon hubani batu parsuhi, na nitolak di dunia on, na iambukkon ni tukang-tukang, tapi menjadi penentu sipaluah bani goluh nami. Tuhan, ajari Ham ma hanami, mangkagoluhkon Ham Jesus na i batu parsuhi in. Lambin mangaha na tongtong Tuhan, na domma itolong ipaluah Ham hanami. Tongon Bapa, dunia on tidak menerima Kristus. Dunia on membunuh, menolak utusan-utusan Kristus, baik lewat para nabi, lewat para rasul, dan sampai juga zaman ini ada banyak orang-orang teolog yang juga yang dibunuh. Tetapi biar Tuhan menguatkan iman nami, bahasa Ham do Tuhan na sintong, Tuhan yang layak dipuji, disembah. Halani ai Bapa, patoguh Ham pangarapan nami, ase boi hanami Tuhan mamberehon buah na jenges, buah na dear, buah na ramos sebagai ungkapan syukur nami, na domma ipaluah Ham hanami. Tuhan, bani haganupan hagalekon nami, Ham ma mamasu-masu hanami Tuhan, sehingga kami mampu dimenangkan menghadapi haganupan tantangan-tantangan bani goluh nami. Tarima kasih Tuhan, Ham do Tuhan nami, sipujion nami, sipasangapan nami, sibalosan nami, sonari ro sadokah ni dokahni, ipuji janah ipasangap hanami ma Ham. Mangido ma Ham Tuhan, jalo Ham ma hanami rap pakon tonggo pangindoan nami on. Amen. Dear hita inang, sambil hita patumpu galanganta, dodingta Haleluya nomor 340. Huondoskon bani Jesus. Dodingkon hita ayat 1 pakon 5. Dodingkon hita ma. Huondoskon bani Jesus haganupan dirikon. Ia do pasangaponku sadokah bai goluhkon. Huondoskon ma, huondoskon ma bani Jesus Sipaluah, huondoskon ma. Ayat 5. Huondoskon bani Jesus daging pakon tonduihon, domma ipaluah ahu, pujionku goranmu. Huondoskon ma, huondoskon ma bani Jesus Sipaluah, ujung hita ma kebaktianta, ondoskon hita ma galanganta hubani Naibata, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami, Ham do na dob mambere haganup na porlu bani goluh nami. On pe na roh do hanami hu Bamu, martarima kasih anjaha mangkamalaskon hataMu na dob ijalo hanami. Jalo Ham ma hanami ampa galangan na niondoskon nami, na gabe hataridahan ni hatarima kasihon nami hu Bamu. Pasu-pasu Ham ma galangan nami on, gabe hadear ni horja i tongah-tongah ni kuriaMu. Sai tambahi Ham ma pasu-pasuMu, ase lambin margogoh hanami mangkorjahon horja na madear. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhan, janah Sipaluah hanami. Amen. Riap hita martonggo, marhitei tonggo na niajarkon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa sangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani nasiam haganupan. Amen. Horas haganupan inang, salam sehat, Tuhan mamasu-masu hita haganupan. Amen.